Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. Tē mai te ʻū nei tātou i te fare toa rahi Carrefour e vai nei i Punaʻauia. Tei mua atoʻa tō tāvini, te tahi atoʻa metua tāne, tē haere atoʻa mai nāʻu nei. I roto i te faʻanahoraʻa pataraʻa hōhoʻa nā te mau tamariʻi tā tātou e ʻite mai ra i muri mai ia tātou. E teie atoʻa ra faʻanahoraʻa nō te pae o te ʻōroʻa pāta, te uiraʻa ia tā hinaʻaro ra e ui te pāpā, ʻia ora na pāpā, tō ʻoe iʻoa? E, ʻia ora na, e Tuanohio Tāmata, nā reira nō tāua te parau. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe nō niʻa iho i teie ʻōroʻa pāta e fātata mai ra i mua ia tātou? ʻIa parau na, te parau pāta, tē faʻahaʻamanaʻo ra vau, faʻahaʻamanaʻo te reira iāʻu e te ʻāmui i te reira. E te vaititiraʻa i ʻAifiti, e. E te taime tono ai te Atua ia Mōte, nō te ʻiriti mai tamariʻi ʻĪteraʻera, i ravehia ai terā pāta, e faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira, e ʻua tītī nā ʻo ʻĪteraʻera, e ʻua tātarahia mai rā e tamariʻi ʻĪteraʻera, e mai reira mai, ʻua riro atu ra te pāta i haʻamanaʻoraʻa i roto i te mau tau atoʻa, e tae roa mai i te tau o te mau ʻāpōsetolo, e ʻua roa noa ia i teie Penetetote, voilà. E tiʻaturiraʻa te reira nō te Teretetiano, te au faʻaroʻo. Nō reira te pāta ia, tāʻu nehenehe e pāhono atu. E aha ia tō ʻoe manaʻo i teie mahana, i teie ʻōroʻa? E te tō ʻoe manaʻo teie, te pāta paʻi atoʻa, pāta e paʻi haʻamoʻehia, e parau te reira nō Ietu. ʻEre? ʻO tei haere mai i roto i teie ao, e ʻua haere mai ʻōna nō te faʻaora, e ʻua pohe nei te tātauro, nō tō te ao tāʻatoʻa. E ʻua rave rā Ietu te reira, e faʻanahoraʻa hou ʻōna a pohe ai, e tē nā ʻō ra paʻi ʻōna e te raveraʻa i te ʻamuraʻa māʻa, i roto i te mea ʻamuraʻa māʻa, e ʻua faʻaau ʻōna i tōna tino, ʻere, pane, e te vine ra, tōna ia toto, ʻere, nā ʻō riro te reira haʻamanaʻoraʻa nō te mau Teretetiano. E taʻa ʻē paʻi teie ʻōroʻa pāta hoʻototo ra, e mea ʻoaʻoa ia nō te mau ra tamariʻi, e, voilà. Te reira nā tō te ao te reira, ʻere, ʻaita tātou e ʻānoʻi, e mai te pāta ra, nā te faʻaroʻo Teretetiano te reira. E rave nei te pauroa, e mau matahiti atoʻa, e. Te reira i tō manaʻo nehenehe e paraparau atu iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Nā reira paʻi, māuruuru. Terā te taime e faʻaroʻo atoʻa mai tātou i te tahi mau manaʻo nō roto mai iā Pirato nō niʻa iho i te ʻōroʻa pāta. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe nō niʻa iho i te parau nō te ʻōroʻa pāta e fātata mai ra i mua ia tātou? E manaʻo nei vau te ʻōroʻa pāta, ʻua riro te reira ʻōroʻa roto i te paʻi te oraraʻa faʻaroʻo, tā tātou e ora noa ra i te mau tāpati, i te mau mahana atoʻa. Te auraʻa paʻi ia mai te tau hoʻi tamariʻi ʻAifiti, haere mai atu ai iā Ietu, e te raveraʻa e hau ʻōna e haʻatātaurohia atu ai ia. Te auraʻa paʻi ʻua riro te reira ei taipe paʻi ia nō tōna hau ʻōna e pohe atu ai ia. Faufaʻa rahi te reira, tae roa mai ai tātou i teie mahana. ʻUa riro te reira ei ʻōroʻa nō teie mahana, ʻua riro te reira ei ʻōroʻa nō te mau tamariʻi, ia. ʻO nā, te reira paha rahi e vai ra roto ia i teie nei ʻōroʻa. E aha ia te tahi manaʻo nō ʻoe i teie mahana, tē faʻatupuhia ra te tahi mau pataraʻa hōhoʻa nō teie mau tamariʻi, ʻaita rā rātou e faʻaʻofa ra paʻi, ha? E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? ʻAita, e mea manaʻo maitaʻi roa ia, hiʻo nei vau te manaʻo taureʻareʻa e haere mai ra te mau uʻi ʻāpī, ā, tē hōroʻa ra tō rātou taime nō te haere mai ra e nā hea paʻi patapata te mau hōhoʻa nō te iho ā ʻōroʻa, e faʻatiani atoʻa ra i roto ia teie nei ʻōroʻa, te mea tā rātou nehenehe e hōroʻa mai roto mai tō rātou māfatu, te auraʻa paʻi te reira te tahi faufaʻa mau i roto ia teie nei tāʻu hiʻoraʻa, i roto ia te ʻohipa e ravehia ra te mau taureʻareʻa. Mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa ia, ʻaita atu ai ia. Māuruuru maitaʻi, Pirato. Haere mai, i faʻaroʻo mai ra tātou i te tahi mau manaʻo nō Pirato. I roto i teie manaʻo hōroʻahia mai ra nō te iho ā ia pataraʻa hōhoʻa e tupu nei i ʻō nei, i roto i te tuhaʻa i Carrefour nei, nō te tauturu hoʻi i te mau tamariʻi, ʻia nehenehe atoʻa rātou i ʻoaʻoa atoʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.